Koj ho los lawm, yog li koj txoj hauj lwm ne? Txawm hauj lwm tseem ceeb npaum cas los twb tsis tseem ceeb cuag koj. Thaum twg koj xav tau kev pab, kuv yeej yuav tshwm ntawm koj ib sab xwb. Nkauj Ntxhi, koj ua kuv poj niam nawb. Koj txiv, koj sab lawm pob, kuv muab qhov khoom no rau koj na. Ua cas koj yuav khoom kim ua luaj li, ntshe tag koj li nyiaj ib lub hlis lawm pob. Kuv kuj muaj ib qhov khoom rau koj thiab, qhov khoom no kuj tag kuv li nyiaj ib lub hlis, thov koj txais mus. Nyiaj ib lub hlis xwb twb yuav tau lub tsheb hluas nraug no lawm los? Yawg Vaj, muab kuv lub tsheb ua kom huv si nawb. Koj tso siab, peb yuav ua kom zoo txoj hauj lwm no li xwb. Ua tsaug. Alo, koj niam, yuav txog hnub koj nrog koj cov qub phooj ywg kawm ntawv mus noj mov lawm puas yog? Kuv nyuam qhuav yuav tau ib lub tsheb Rolls Royce, hnub ntawd yog koj caij mus koj yeej yuav tau ntsej muag xwb. Koj hais puas yog tiag mas koj txiv, yog li kuv tuaj muab tsheb lawm nawb. Es, Nkauj Ntxhi los sav, twb tau ntau xyoo kawg lawm koj tseem txom nyem kawg cia los tav no tseem caij tej tsheb ko thiab, tsis yog koj kuj mus ko taw thiab xwb los? Xav ke, es, puas yog koj twb nrauj txiv thiab tab tom muaj ib tug me nyuam no, ntshe neb sib nrauj es koj twb tsis lov faib dab tsi puas yog? Yog kuv tus no tsis faib rau nws xwb. Dag ua luaj, tag kis txog hnub peb sib ntsib lawm es koj twb tseem pluag li no, ntshe koj tsis kam tuaj lawm pob. Tso siab, kuv yeej yuav tuaj li xwb. Me ntxhais, koj hnav cev no nawb, hnub no wb yuav yog khub uas zoo nkauj tshaj xwb. Hnub no kuv nrog neb mus thiab pob. Kav liam os, wb mus los yeej tau lawm. Wow, Nkauj Ntxhi zoo nkauj ua luaj li, nws tus me ntxhais los ntxim hlub kawg thiab. Nkauj Ntxhi, ua cas koj tsis coj koj tus txiv tuaj na? Os, kuv nco tau lawm, koj twb sib nrauj lawm los sav. Es, nej sawv daws tsis tau paub los Nkauj Ntxhi nrauj txiv tag tsis muaj leej twg xav yuav, tam sim no nws pluag txog qib uas mus caij tsheb neeg hlau xwb hos. Tsis thooj kuv yuav tau ib tug txiv nplua nuj, peb pab ntawm no nej paub leej twg muaj nyiaj dua lawm pob? Koj lub neej koj tsuas tos koj tus txiv noj li xwb los? Kuv yug tau tub, kuv tus txiv hlub kuv heev li hos, ho koj tus ko yug tau ntxhais koj thiaj li raug nrauj ntag. Kuv tus txiv hlub kuv heev, nws nyuam qhuav yuav rau kuv ib lub tsheb Rolls Royce lawm. Wow, Rolls Royce los, coj peb mus saib puas tau? Tau kawg, puav leej yog phooj ywg xwb, kuv mam coj nej mus saib. Ntuj, no yog thawj zaug kuv pom yog tsheb no, kuv thaij duab puas tau? No yog kuv lub tsheb los sav. Kav tsij thaij. Lub tsheb no zoo nkauj kawg, tam tseeb yog Rolls Royce tiag. Nkauj Ntxhi, kav tsij thau koj lub xov tooj coj los thaij ob peb daim duab, tsam tas koj sim neej yuav tsis tau pom lawm. Lub tsheb no zoo nkauj kawg, tab sis zoo li kuv twb pom ntau kawg lawm thiab. Neeg pluag zoo li koj ntshe tsuas pom hauv xov tooj xwb os, koj puas paub tias lub tsheb no kim nyiaj npaum li cas? Kuv hnov hais tias lub tsheb no muaj cawv, thov koj qhib rau sawv daws tau pom yom. Muaj cawv los? Yog kawg, lub tsheb no tsis yog koj lub los? Txhob hais tias koj tsis paub qhib no nawb. Cov cawv saum lub tsheb no kuv twb hawm ntau zaus kawg li lawm, leej twg hais tias kuv tsis paub qhib no? Muab los, kuv mam qhia koj qhib. Xav haus cawv ces yuav tsum qhib li no pob. Nkauj Ntxhi, cas koj txawj ua luaj, vim kuv qhib dua lawm. Ntshe koj mus tham cov neeg nplua nuj es koj thiaj tau caij puas yog? Tsis li ntawd ces tus neeg zoo li koj yuav ua cas tau caij tej lub tsheb kim nyiaj no mas? Hais lus kom zoo me ntsis, tsis pom no muaj me nyuam los? Koj puas ntseeg tias kuv muaj zog cuag ntxhw li no? Kuv ib nyuag dob xwb qhov nyuam no twb hli los lawm. Txhob ua li ntawd, tsam ho puas lawm ho. Ntshai dab tsi na, saib nawb. Es, ua dab tsi li ntawd? Ai yog, koj tus me ntxhais muab kuv lub tsheb qhov no ua puas lawm os. Niam, tsis yog kuv ua. Niam ntseeg koj me ntxhais, tsis yog nws yog kuv tus tub los? Lub tsheb no yog peb lub na, kav tsij them nyiaj, tus yuav raug them ces yog koj ntag. Koj tsis them puas yog? Yog li koj tos pliag nawb, kuv hu kuv tus txiv tuaj. Koj niam, ua cas na? Nkauj Ntxhi, ua cas koj ho nyob no? Yawg Vaj, lo lus no yuav tsum yog kuv noog paub, ua cas kuv lub tsheb ho nyob no? Hais dab tsi no? Koj lub tsheb? Lub ntawd yog Nkauj Ntxhi lub tsheb los? Koj niam, zaum no ces tuag lauj. Ntawm tej no twb muaj camera thaij tas lawm, koj tus tub muab qhov no ua puas, tag nrho koj yuav raug them yog 24 lab. Koj xav muab nyiaj lossis xav tuaj? Hnov hais tias tus thawj coj ntawm lub tuam txhab no yog ib tug neeg uas zoo nraug heev. Kuv lub hom phiaj yog tham tau nws es tau ua niam thawj coj. Qhia rau koj paub, nws yog ib tug neeg uas yeej tsis yooj yim tham nawb. Tsis yuav koj hais os. Thawj coj tuaj lawm. Zoo nraug ua luaj. Thawj coj, thov caw koj haus dej os. Ai yog, thov txim, thov txim. Tsis tas so lawm, ces khaub ncaws no kim nyiaj heev, 5,000 diam, muab tshwj mus rau hauv koj cov nyiaj hli. Thov txim Nkauj Ntxhi, ces khaub ncaws uas koj yuav rau kuv, kuv muab qias lawm. Tsis ua cas, wb mus yuav cev tshiab. Niag poj niam ntawd twb tsis zoo nkauj thiab twb tsis cuag kuv, ua cas thawj coj ho nyiam nws ne? Me ntxhais, koj keej ua luaj, puas tas koj noj tag peb ntim mov diam? Txiv, puag kuv. Yog li los, me ntxhais hnyav kawg lawm yog. Thawj coj hluas ua luaj ko es twb muaj me nyuam lawm los? Tseem hlub kawg thiab. Me ntxhais, tsis pub koj noj, no yog niam li. Nkauj Ntxhi. Tus me ntxhais no cas tsis paub cai li. Hu niam no ha. txiv hlub kuv dua koj hlub lawm, kuv tsis kam muab koj hu ua niam li os. Qhov tseeb Nkauj Ntxhi tsis yog nws niam, yog nws niam yau xwb los sav. Me ntxhais, txhob chim lawm os. Thawj coj, kuv coj nws mus ua si yom. Thawj coj, koj tso siab os, kuv paub zov me nyuam heev. Yog li cia nws zov seb, yog nws tus me ntxhais nyiam kuv lawm, thaum ntawd kuv yuav tau ua niam thawj coj xwb. Koj twb yog nws niam ne, cia lawv zov es koj tso siab thiab los? Kuv tus me ntxhais yog ib tug ntse heev, nws yeej yuav tsis ua li cas li os. Niam ntxawm, kuv xav muab ib qho khoom rau koj. Dab tsi no? Cev tes los mas. Yog ib tug kab me nyuam dev. Niam ntxawm, koj npau taws kuv los? Niam ntxawm yuav ua cas chim koj na? Kuv yeej tsis phem zoo li niam Nkauj Ntxhi ntawd li os. Me ntxhais, koj puas nyiam kuv los ua koj niam na? Ces koj muaj cov khoom uas kuv nyiam, koj coj kuv mus yuav yom. Niam kav tsaub no cia kuv mam li ua tiag uv, txog hnub yog kuv tau ua nws niam lawm nws yeej yuav pom xwb. Koj mus dab tsi tom koj no me ntxhais, tos kuv thiab. Kuv lub plhu tu pleb heev, kuv xav yuav cov no mus pleev kuv lub plhu, kuv nyiam heev ho. Tau kawg, yog li yuav ib lub. Ib lub xwb kuv tsis kam yuav, kuv xav yuav 10 lub niam ho. Tau kawg, yuav 10 lub. Tus me nyuam no cas yuav ntxim ntxub ua luaj li, txog hnub yog yus tau ua nws niam lawm ces nws yeej yuav paub xwb los. Hmo no thawj coj yuav npaj ib rooj mov es yuav qhia niam thawj coj rau sawv daws paub, koj mus qhia rau sawv daws nawb. Ua li os. Me ntxhais, koj puas xav noj? Tab sis ib pliag koj hais rau koj txiv hais tias koj tsis xav Nkauj Ntxhi ua koj niam lawm, koj xav kuv ua koj niam xwb, koj puas kam? Vim li cas no? Nkauj Ntxhi tsuas yog ib tug poj nrauj xwb, nws tus tswv pwm los tsis zoo thiab tsis tsim nyog ua koj niam os. Tab sis nkawd twb ua ntawd sib yuav lawm. Li ntawd xwb tsis ntshai, mam li mus sib nrauj los yeej tau. Kuv tus no nyiam txeeb luag txiv heev. Ua li ntawd tsis zoo pob. Ua cas ho tsis zoo mas, ntawd yog kuv lub peev xwm, ib pliag koj yuav tsum hais li ntawd nawb, es kuv mam li los ua koj niam. Hnov lawm pob? Kuv hnov lawm os. Thawj coj, koj tus me ntxhais muaj lus xav hais rau koj. Me ntxhais, koj paub yuav hais dab tsi lawm pob? Kuv paub lawm. Sawv daws cuab pob ntseg tuaj tim no nawb. Kuv tus no nyiam txeeb luag txiv heev, ua cas ho tsis zoo mas, ntawd yog kuv lub peev xwm, ib pliag koj yuav tsum hais li ntawd nawb, es kuv mam li los ua koj niam. Koj tus me nyuam ko, kuv hais rau koj li cas no? Twb yog koj kom kuv hais tej no rau kuv txiv no ne. Koj txhob txwm puas yog, ua cas koj ho nyiam Nkauj Ntxhi ua luaj? Yuav tsum nyiam ho, nws twb yog tus uas yug kuv ne. Kuv ntshai tias koj yog thawj coj tus me nyuam no. Yog li ua cas koj tseem thiab kuv mus ua si thiab? Koj coj mus ua si tau koj yuav khoom dawb xwb, leej twg nws tsis kam mus. Thawj coj, Nkauj Ntxhi yog ib tug neeg uas twb nrauj txiv thiab twb muaj ib tug me nyuam lawm, nws tsis phim koj li os. Kuv hlub Nkauj Ntxhi thiab hlub nws tus me ntxhais heev, tsis tuaj txog koj hais. Koj lub siab phem kawg, xav muab peb lub neej rhuav los koj rau rho hauj lwm lawm. Mus. Yog txog hnub kuv yug tau lwm tus lawm, koj puas yuav hlub ib tug me ntxhais li no lawm mas? Hais dab tsi li ntawd, twb yog koj me nyuam lawm, kuv yeej yuav tsum hlub xwb. Muaj mob yog zis qab zib thiab ntshav qab zib npem yuag yuag na. Ces koj mob zis qab zib thiab mob ntshav qab zib yog? Yog kawg. Koj twb mob los tau tsawg xyoo lawm thiab koj ho puas tau mus siv ntau yam tshuaj tej los mus kho koj tus mob li thiab koj ho muaj a kas mob li cas tej os? Hais txog kuv tus zis qab zib no mob mas mob xyoo 2017 los, tab sis kuv noj noj tshuaj tej thiab los yog kuv ho haus haus tshuaj Hmoob tej ces zoo los mus txog rau 2021. Thaum lub 10 hli ces kuv rov qab pib mob zaum thib ob ces muab tshuaj lwm yam tsis tshua ntxim lawm, ces kuv thiaj li tuaj yuav ib xuv tshuaj no mus noj no ces zoo nkaus li kuj haum thiab. Ces zaum no kuv thiaj tuaj yuav zaum thib ob, xuv thib ob yog mus noj ntxiv. Niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, cov nyob tom vaj tom tsev ib yam nkaus cov nyob ntawm no thiab. Mob zis qab zib thiab ntshav qab zib yog ib yam mob uas kho nyuaj dua ntais. Ces yog tias leej twg ho muaj mob kho kho tshuaj Hmoob li ub li no, ho ntxim los haj yam zoo, ho tsis ntxim los txhob tag kev cia siab. Peb ua leej tib neeg nyob nyias muaj nyias roj nyias ntshav, nyias muaj nyias nqaij nyias tawv, nyias muaj nyias ib txoj hmoo. Es txhob tag kev cia siab, tseem tshuav npaum li xav hev pij no thiab. Yog tias cov tshuaj lwm yam tsis haum tej zaum cov no yuav haum sawv daws thiab. Es txhob tag kev cia siab thiab, es ho tuaj mus yuav noj thiab. Es yog cawm yus muaj txoj sia noj qab nyob zoo ces ua yam twg los yus yeej tsis tau qaug zog tsis tau ntshai pes tsawg. Ho yog cawm yog yus tsis zoo, muaj mob ces yus ces tsis muaj kev cia siab dab tsi.